Dios nos permite una noche muy especial. Hoy tenemos la visita de Pastor Daniel Ho y también nos va a dirigir esta noche, ¿no? Escuchando la voz del siervo podemos avanzar y esa palabra la cual refresca nuestra vida para seguir adelante, para ir conforme a la guía de nuestro Dios. Vamos a comenzar alabando al Señor, vamos a cantar del himnario Canción de mi Espíritu, el himno número 120. Himno 120, suenen las campanas en tu corazón. Suenen las campanas en tu corazón y la paz de ti nunca se apartará. En tu largo caminar el Señor contigo va, campanas alegres en tu corazón, suenen en tu corazón, suenen en tu corazón. El Señor Jesús irá donde sea que estés, suenen las campanas en tu corazón. El amor de Cristo incomparable es, guía cada día tu duro viaje. Misericordioso es, su palabra es tu paz, campanas alegres en tu corazón, suenen en tu corazón, suenen en tu corazón. El Señor Jesús irá donde sea que estés, suenen las campanas en tu corazón. Cuando la tormenta llegue ante ti, la gracia de Cristo te hará vencer. Aunque no le puedas ver, el Señor contigo está, campanas alegres en tu corazón, suenen en tu corazón, suenen en tu corazón. El Señor Jesús irá donde sea que estés, suenen las campanas en tu corazón. Abundante gracia vendrá hacia ti, el Evangelio debes anunciarlo por doquier, campanas alegres en tu corazón, suenen en tu corazón, suenen en tu corazón. El Señor Jesús irá donde sea que estés, suenen las campanas en tu corazón. Es el himno 120, suenen las campanas en tu corazón. Esas campanas que anuncian el Evangelio de Jesucristo, de que Él ha muerto por nuestros pecados y que por medio de ese sacrificio el cual hizo, Él nos ha limpiado de nuestros pecados, nos ha lavado y por su gracia hemos recibido la salvación. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 119. Himno número 119. De tal manera amó Dios al mundo. De tal manera Dios amó al mundo que a su Hijo envió a darnos libertad. Un día volverá en gloria y majestad. Oh, qué gran amor por mí. El infinito amor de Dios nos abrazó, el mundo lo cambió, nos hizo sus hijos. No importa el idioma ni las fronteras, somos hermanos por Él. El Señor da su gracia a todos por igual, no hace distinción, su amor es sin igual. Unidos al sonido del arca de paz, Alabamos su amor. El infinito amor de Dios nos abrazó, el mundo lo cambió, nos hizo sus hijos. No importa el idioma ni las fronteras, somos hermanos por Él. Amén, ¿no? Por Jesucristo tenemos la salvación. Por Jesucristo también, mediante su iglesia, podemos ir a cualquier lugar, a cualquier parte del país, del mundo entero, y allí están los hermanos, a los cuales también recibieron la salvación. Juntos podemos alabar con un solo corazón, avanzando con la guía que es Jesucristo nuestro Señor. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 91. Himno 91, es todo para mí. Es todo para mí, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Dio su vida por mí, por su gran amor. Es todo para mí, es mi Señor. Es mi felicidad, es mi Señor. Es mi felicidad, es mi Señor. En el mundo no hay la felicidad. Es mi felicidad, es mi Señor. Tengo vida por Él, es mi Señor. Tengo vida por Él, es mi Señor. Mi vida fracasó y Él me rescató. Tengo vida por Él, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Niego mi propio ser, sigo a Jesús. Es todo para mí, es mi Señor. Él es todo para nuestra vida. Un versículo dice, ¿no? Las viandas para el vientre y el vientre para las viandas. Pero tanto el uno como el otro, Dios lo destruirá, porque el cuerpo es para el Señor y el Señor es para el cuerpo. Solamente confiados en Él, avanzamos, porque Él se encarga de todas nuestras necesidades, porque Él vela por nosotros a cada instante. También así mandamos saludos a los que se van conectando mediante las redes sociales, mediante YouTube, mediante Facebook. También así podemos compartir a aquellos que quieren escuchar la palabra, que quieren avanzar, que quieren recibir ese alimento espiritual. Y también, principalmente, mediante Radio Jerusalén, la emisora que se transmite 24 horas al día, ¿no? Vía internet. También de esa manera escuchamos las prédicas, también mucha enseñanza a la cual Dios nos quiere permitir para nuestra vida. Por eso, conectados con un solo corazón, avanzamos en su camino hacia el Evangelio. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 114. Himno 114, No hay amigo como Cristo. amigo como Cristo, en el mundo no lo hay. Me rescató de la muerte y conmigo Él está. No hay amigo como Cristo, Salvador y protector. Confiaré solo en Cristo para vencer al mundo. Oh, que Salvador es Cristo, Él es todo para mí. Aunque es fuerte el enemigo, confiaré en el Señor. No hay amigo como Cristo, Salvador y protector. Confiaré solo en Cristo para vencer al mundo. Entregó su vida a Cristo para darme libertad. Su gran amor es eterno, en el cielo le veré. No hay amigo como Cristo, Salvador y protector. Confiaré solo en Cristo para vencer al mundo. Confiados en su palabra podemos avanzar, confiados en Jesucristo, de que Él lucha la batalla, de que Él avanza contra viento y marea. Él soluciona cualquier situación la cual tengamos en nuestra vida. Y de esa manera nosotros podemos dar testimonio de lo que Él hace en nosotros, usándonos como instrumento para llevar su evangelio hacia todo el mundo y hacia las naciones. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 107. Himno 107, Inescrutables riquezas. Inescrutables riquezas de Dios que no se pueden contar, riquezas llenas de gracia y perdón, más bellas que oro son. Bellas riquezas que no se pueden contar. Inescrutables riquezas de Dios, más bellas que oro son. Inescrutables riquezas de Dios, quien no las quiere tener. Joyas hermosas para mi vida, perlas que puedo usar. Bellas riquezas que no se pueden contar. Inescrutables riquezas de Dios, más bellas que oro son. Inescrutables riquezas de Dios que cubren todo el mundo. Para el creyente es felicidad en todo su caminar. Bellas riquezas que no se pueden contar. Inescrutables riquezas de Dios, más bellas que oro son. Inescrutables riquezas de Dios, todos las quieren tener. Las tentaciones podrán resistir los que las quieran ganar. Bellas riquezas que no se pueden contar, inescrutables riquezas de Dios, más bellas que oro son. Dios nos da aquello que el mundo busca, una riqueza incomparable, su amor, su paciencia, todo lo que nosotros buscamos, el amor, la felicidad. Eso es algo incomparable, algo que no tiene precio, tanto así que lo hallamos por gracia, por recibir la salvación en Cristo Jesús, nuestro Señor. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 106. Himno 106, Mi Dios y yo. Mi Dios y yo andamos libremente como amigos en pastos verdes. De la mano caminamos alegres, mi Dios y yo en peregrinación. De la mano caminamos alegres, mi Dios y yo en peregrinación. Mi Dios hace de lado mi pasado, pues preparó un futuro para mí. Cada sueño, aunque sea imposible, mi Dios hace que sea realidad. Cada sueño, aunque sea imposible, mi Dios hace que sea realidad. Mi Dios y yo peregrinamos juntos, nada en el mundo nos separará. Aunque pasen los cielos y la tierra, la palabra de Dios no pasará. Aunque pasen los cielos y la tierra, la palabra de Dios no pasará. Caminamos junto con Jesucristo por su amor, por su misericordia. Mi Dios hace de lado mi pasado, pues preparó un futuro para mí. Cada sueño, aunque sea imposible, mi Dios hace que sea realidad. Este tiempo tenemos también el campamento mundial, el cual se va a realizar en Sucre el año 2025, este año que viene, ¿no? Todos también preparados, podemos avanzar por el Evangelio, siguiendo esa guía la cual Dios nos permite, donde más de 20.000 jóvenes se unirán para poder recibir esa palabra tan hermosa, también para poder participar de los diferentes eventos los cuales se está preparando. Así también recomendamos, ¿no?, a los hermanos que están, puedan apagar sus celulares, también si tienen alguna necesidad pueden hacerla ahora. De esa manera podemos escuchar con mayor atención hacia el expositor. También a los hermanos que están llegando pueden pasar a los asientos de adelante para que los que vienen llegando también puedan acomodarse de mejor manera. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 101. Himno número 101, Necesito a Jesús. Necesito tan solo a Jesús, un amigo preciado para mí. En el mundo nadie lo iguala, cargo todas mis aflicciones, Jesucristo. Necesito, necesito a Jesús cada día. Bajo el brillante sol o en dura tormenta, en cada día me guía solo Cristo. Necesito tan solo a Jesús, es mi guía, en todo camino y delante de mis enemigos. Lucha por mí en la batalla, Jesucristo. Necesito, necesito a Jesús cada día. Bajo el brillante sol o en dura tormenta, en cada día me guía solo Cristo. Necesito tan solo a Jesús, es la verdad ante el pecado. Por el vivo no hay gracia mayor, con su poder la salvación dio Jesucristo. Necesito, necesito a Jesús cada día. Bajo el brillante sol o en dura tormenta, en cada día me guía solo Cristo. Necesitamos de su misericordia, necesitamos de su amor para poder avanzar. Solo por Jesucristo podemos seguir adelante. Él es el que nos reúne estos días, este día, ¿no? Para poder escuchar también su palabra mediante los siervos. Seguimos alabando. Vamos a cantar el himno número 3. Himno número 3, Adoro al Rey. Adoro al Rey, quien dejó por mí trono celestial y murió en la cruz. Le alabo por su increíble amor, con su sangre limpió todos mis pecados. Adoro al Rey, Señor de poder, el gran creador de cielo y tierra, siempre me dirige en mi caminar, en todo momento acudo al Señor. Adoro al Rey de infinito amor, toda la creación alaba al Señor. Brillan estrellas y cantan las aves para alabar el poder del Creador. Mi corazón es polvo de tierra, más engañoso que todas las cosas. Vivía perdido en condenación, por la gracia infinita me cubrió. Adoro al Rey, quien dejó por mí trono celestial y murió en la cruz. Le alabo por su increíble amor. Con su sangre limpió todos mis pecados. Adoro al Rey, Señor de poder, el gran creador del cielo y tierra. Siempre me dirige en mi caminar y en todo momento acudo al Señor. Amén, ¿no, hermanos? Sí, una alabanza muy hermosa, la cual podemos cantar, ¿no? Vamos a cantar el himno número 5. Himno número 5. Es un gozo que no sé cómo expresar. Descubrí la gracia del Señor, perfecta mi corazón, Y mi corazón descansa en él, cubre mi vida de paz. Es un gozo que no sé cómo expresar, un gozo lleno de su gloria, una gracia que no sé cómo expresar. Oh, alabemos por siempre al Señor. El Señor me dio vida y paz, esperanza eterna, verdadera salvación me dio, la eterna redención. Es un gozo que no sé cómo expresar, un gozo lleno de su gloria, una gracia que no sé cómo expresar. Oh, alabemos por siempre al Señor. Por misericordia me salvó Jesucristo mi Señor. Cada vez que pienso en su amor, la consolación me da. Es un gozo que no sé cómo expresar, un gozo lleno de su gloria, una gracia que no sé cómo expresar. Oh, alabemos por siempre al Señor. El Señor Jesús vendrá por mí en su gloria y poder. Ese día muy cercano está, seré cubierto de paz. Es un gozo que no sé cómo expresar, un gozo lleno de su gloria, una gracia que no sé cómo expresar. Oh, alabemos por siempre al Señor. Buenas noches, hermanas, hermanos, ¿cómo están? Y a todos queremos darles la bienvenida. Hoy es como un servicio especial, culto especial. ¿Por qué especial? Porque un gran siervo de Dios también nos está visitando, quien es Pastor Daniel Ho. Amén. Sí, bienvenido a todos ustedes y los hermanos están llegando. Y Pastor también un poquito está con calma viniendo, ¿no? También creo que un poquito la altura le está afectando. Sí. Entonces vamos a avanzar y directo vamos a invitar para que nos comparta, por eso avancemos. Y para continuar vamos a invitar, también tenemos la visita, ¿no?, de Pastor Marcelo, quien es ministro de la Iglesia Generación de Fuego. Entonces vamos a invitar al Pastor Marcelo para que nos pueda dirigir, nos pueda bendecir este servicio con una oración. Adelante, Pastor. Buenas noches, hermanos, buenas noches, hermanas. La gracia del Señor esté con cada uno de ustedes. Amén. Bueno, a mí me han anunciado que hoy en la noche el pastor Daniel va a compartir en la congregación Generación de Fuego. Y tempranito me han llamado a las 5 de la mañana, me parece. Yo estaba muy contento, el pastor va a venir a compartir, pero a nadie se he comunicado. Me lo he guardado en mi corazón. Pero, y más tarde me llaman y me dicen, no, el pastor está viajando a Sucre. Y bueno, ya no lo va a compartir en el alto. Bueno, así sea, ¿no, hermanos? Sí, porque recordamos mucho al pastor Daniel, porque él es el primero que ha traído el evangelio a la congregación Generación de Fuego hace unos años atrás, ¿no? Realmente el Señor le ha mandado, ¿no?, al pastor para que el pueblo, la congregación Generación de Fuego, podamos despertar, porque estamos muy dormidos también, Y además muy equivocados realmente. Yo le agradezco al Señor, ¿no?, que el pastor haya llegado en aquel tiempo. Amén, hermanos. Bien, vamos a leer un texto bíblico en el libro de Efesios. Efesios capítulo 6, versos 18 y 19. El apóstol Pablo escribió estos maravillosos textos bíblicos, ¿no? Y yo me alegro realmente, porque dice el título, el recurso espiritual del soldado cristiano. Amén. Verso 18 dice, ¿no? Orando en todo tiempo con toda oración y súplica en el Espíritu, y velando en ello con toda perseverancia y súplica por todos los santos. Amén. Hasta ahí. Pero el verso 19, y por mí, a fin de que al abrir mi boca me sea dada palabra para dar a conocer con denuedo el misterio del Evangelio. Para mí. Bueno, para el pastor Daniel, entonces. Vamos a orar, por favor. Padre amado, en el nombre de Jesús, cuán agradecido estamos en este momento, cada uno de nosotros. Mis hermanos contentos, mis hermanas también de la misma forma, esperando recibir la palabra. Porque la palabra, Dios mío, Señor mío, es un alimento espiritual para cada uno de nosotros. Señor Dios, gracias porque tú has traído, Señor, de Perú, Lima, Perú, Dios mío, al pastor Daniel, porque allí él está pastoreando, Señor, la iglesia. Dios mío, en el nombre de Jesús, bendecimos su vida, su familia, su ministerio, el pueblo, los miembros que se congregan allí en Lima, Perú, Dios mío. Y además el pastor se está extendiendo de norte a sur, Dios mío, está trabajando. Y tú también estás trabajando en su corazón, Padre. Señor Dios, te pedimos en el nombre de Jesús, sigue fortaleciendo, Dios mío, así para que siga abarcando los rincones de Perú, Dios mío, Señor Dios. Porque realmente él es muy joven, por supuesto que sí, yo veo así de todas maneras. Estamos escuchando también las prédicas, Dios mío, y una bendición para cada uno de nosotros, Señor Dios. Gracias, Padre, en el nombre de Jesús. Amén. Amén, hermanos. Gracias, pastor. Gracias. Sí, muchas gracias, pastor Marcelo. Y nosotros también juntamente estamos trabajando y estamos caminando en este rubro, en este camino del Evangelio, con la Iglesia de Generación de Fuego y la Misión Buenas Nuevas. Bien, vamos a continuar. También tenemos presentaciones especiales. En esta ocasión vamos a invitar al grupo Canto de Esperanza. Ellos nos van a deleitar 3 especiales. Feliz el día, nunca me abandonará y Dios Supremo. Bien, para ellos vamos a recibir con aplausos fuertes, fuertes aplausos, por favor. Muy buenas noches, hermanos. Sí, por la gracia de Dios también estamos acá compartiendo un poco de alabanza juntamente con todos ustedes. Dios nos permite así, aunque no estamos todos completos, pero Dios así nos permite, ¿no? El poder alabar a Dios. Eso es lo más importante. Cuánto el corazón cree en su palabra, ¿no es cierto? Amén. Entonces, según lo que nosotros creemos también, Dios va a hacer con nosotros, nos va a dar también. Amén. Sí, vamos a cantar esta otra alabanza. Bien, muchas gracias. Vamos a obsequiar más aplausos, por favor, al grupo Canto de Esperanza, que nos deleitaron con 3 especiales. Ahora sí. ¿Cómo están pasando, hermanos? Qué bueno, que me da mucho gusto también verlos. Y muchos también están retornando y esta noche también vamos a recibir la palabra de esperanza. Y ahora seguidamente también tenemos la presentación especial del coro Nueva Alegría. Primeramente la parte instrumental y luego conjuntamente el coro Nueva Alegría en total. Bien, vamos a recibir a ellos con fuertes aplausos. Gracias. Vamos a aplaudir una vez más al coro Nueva Alegría. Y también siervos de Dios, los pastores constantemente nos van a visitar a Bolivia. Y muy a menudo vamos a estar realizando así servicios especiales y vamos a estar comunicando también a ustedes. Bien, ahora llegó la hora más importante, la hora principal. Pero antes de eso vamos a también ver el video del lanzamiento del campamento mundial, que va a ser en Ciudad de Sucre al año en 2025. Vamos a ver ese video documental. Formando parte de un programa con un carácter único. Las autoridades participantes identificaron al Campamento Mundial Cultural como una medida para afrontar los problemas de la juventud en sus países y expresaron su apoyo. Además, han ayudado a organizar encuentros con sus respectivos presidentes, presentando a IYF ante sus autoridades y permitiendo que se ayude a los jóvenes alrededor del mundo. Los campamentos mundiales realizados en Bolivia han contado con la participación de más de 3.000 jóvenes y líderes juveniles, provenientes no solo de Bolivia, sino también de diversos países alrededor del mundo. Este evento ha demostrado ser de gran escala y alto nivel, ofreciendo una plataforma única para el intercambio cultural, el desarrollo personal y el fortalecimiento de habilidades de liderazgo. Los asistentes han tenido la oportunidad de participar en una variedad de actividades, talleres y conferencias. Además, el campamento ha servido como un espacio para la creación de redes internacionales y la formación de amistades duraderas, subrayando la importancia de la colaboración y la unidad global. Únete a nosotros y sé parte de un nuevo futuro, unidos rumbo al Bicentenario de Bolivia. ¿Qué les pareció, hermanos? Era un video promocional para el próximo campamento mundial, que va a ser como tercer campamento mundial de IYF en Bolivia. Entonces, Pastor Oxupar, también el gran siervo de Dios, está preparando con todo su equipo y con todos los pastores para visitar Bolivia. Y este servicio especial también se está transmitiendo por medio de Jerusalén Radio, traducido en idiomas quechua y aymara, y muy pronto en guaraní. Bien, esta noche también ahora vamos a invitar al pastor Daniel Ho, quien es presidente de CLF en Lima, Perú, y director de la misión Buenas Nuevas Lima. Adelante, pastor. Oh, buenas noches, hermanos y hermanas. Y estoy muy agradecido en esta noche. Oh, después de pasar por la pandemia, oh, no he tenido la oportunidad de visitar a Bolivia, pero gracias a Dios, por medio del encuentro nuevamente. Watejmanta ñuqayku atiyku khuska kayta qankunawan. Ñuqaykupaqqa hatun bendición kayqa. Chantapis khuska kayta atiyku. Wawqimas Colombia, Perú, Ecuador, paykunapis wakichisankuña Boliviaman hamunankupaq. Qankuna wakichisqañachu kasankichis paykunata hap'inaykichispaq? Iskay chunka wawqimasis llamen ninku wakinkuna nichu? Qankunaqa anfitriones kankichis, qankunaqa Sumaq samarinaykichis tiyan paykunata hap'inaykichispaq. Sumaqmanta kasan kayqa qankuna protagonistas kankichis. Wawqi masis kunan kasanku ofrendasanku depositasanku chantapis rantisanku boletosta. Qayllaña kasan ñuqaykupis Boliviapi kasaqku khuska qankunawan compartisaqku manchayta gracias qoyku kunan ch'isi. Ñawpaqta ñawirisaq Bibliapi chanta Hechos librota qhawarisun 13 t'aqapi uj chijllayninpi. Hechos 13 t'aqapi uj chijllayninta. Antioquía iglesiapi karqanku profetas yachachejkuna ima. Paykunataq karqanku Bernabé, Niger nisqa Simón, Cirenamanta Lucio, Manaén, pichus rey Herodespaj uywasqa masin kaj Saulo ima. Uj p'unchay ayunota ruwaspa Señorta yupaychasajtinku, Espíritu Santo paykunata nerqa Bernabeta Saulotawan t'aqapuwaychej, imapajchus ajllakuni chayta ruwanankupaj nispa. Paykunataq ayunaspa Diosmanta mañakustawan Bernabejpaj umanman Saulomanwan makisninkuta churaykuspa kacharpayarqanku. Chay qhepata Bernabewan Saulowan Espíritu Santo kamachisqanta kasuspa Seleuciaman rirqanku, chaymantataq botepi rispa Chipre churuman chayarqanku. Salaminaman chayaspataq judiospaj sinagogasninpi Diospa palabranta willarqanku. Juan Marcostataq pusarqanku paykunata yanapananpaj. Phisqa chijllayninkama ñawirinchis. Ñuqanchispata tiyan situacionninchis, ñuqanchis t'ukurinchis kanpis. Mana ñuqaypata mana ka munanichu ñuqaypaj llakiykunasniy kananta. Jinapis wawqi masis panaykunas kay llakiykunas phutiykunasqa ñuqanchista yanapawanchis. Chay mask'achiwanchis Diosta. Ch'isi ñuqa lluqsirqani, ch'isi ñuqa lluqsini. Kunan chayamuni tawa phani paqarinninpi sut'iyayta. Chanta aduanata pasasaqtiy Diosman graciasta quni wajnejman kachawarqa. Ñuqa chaypi suyasarqani. Ñuqa Sudamericapi tiyasaspa ñuqa yachaqani pacienciay kananta. Chaypi ñuqa suyasarqani. 30 chininita, 40 chininita suyasarqani. Chantataq uj funcionario ñuqata atindewan. Chaypitaq ñuqa paganay karqa. Ñuqa pagay munani dolarespi. Mana dolaresta hap'iykuchu nispa ñawpaqta hap'ikayku dolarespi niwan. Ñuqata payman nirqani funcionario yanapaway nispa. Ñuqa qaman dólares qusqayki, qan tarjetaykiwan yanapariway nispa, mana atinichu niwarqa. Patapi tiyan cámaras tukuymata qhawawanku nispa nerqa. Mana karqachu imaynamanta hermano Isiasawan hawapi haku entonces nispa niwarqa, chanta lluqsirqayku. Pastor Andrestataq nirqani tarjetayki mañaway nispa, tarjeta de créditota. Iskay tarjeta de créditota pay mañawarqa. Ñuqa kaywan pagasaq nispa nirqani. Ñuqa pagay munarqani uj tarjeta churaykuspa qhesachasqa karqa. Iskay kaq qhesachasqa karqa. Ujnin kaq tarjeta churallanitaq qhesachasqallataq. Imaynatá kunan ruwasaj nispa. Jinallamanta yuyarikuni, ah, ñuqaypatapis tiyan tarjetay nispa. Mana ñuqa yacharqanichu chay tarjeta ukhupi qullqi kanchus manachus chayta. Ñuqa urqhuytawan ujta churaykuspa chaypitaq chayqa funcionarqa. Ah, chayrayku Diosman graciasta qurqani. Lluqsispa graciasta qurqani Diosman, hermanosmanpis, hermanos suyasawarqanku. Iglesia niqta chiqatapuni chayamuyku allinta. Misionera ñuqa t'ukurini tukuy tutantin ma puñuyatarqachu, payqa wakichisarqa, organizasarqa. Manchay gracias quni, maymanpis riyku kay iglesiaj yanapay atiyninrayku jap'iwayku, apoyawayku. Uj killa ñawpaqta Perupi ñuqa qhawasarqani noticiasta. Sapa p'unchay maqanakusanku, chaymanta lluqsisan, ay kunan guerra civil sino kanqa nispa. Imataq kanqari? Pero kinsa semana qhipata Sucreman chayamuspa may chay noticia imapis qhawananchu karqa, tranquilo kasarqa, astawan seguro Limamantapis kasarqa. Ay Dios, astawan llimphu Limamantapis. Mana ñuqa rikhunichu ni uj q'opata callepi. Khuskan tutata runas lluqsinku, yaykunku tranquilo puriykachanku. Noticias qhawasllapa ñuqa nini, ay Bolivia urmanqa nispa, pero Sucreman chayaqtiy ni imapis karqachu. Arí kan dificultades, mana Boliviallapichu, Perupipis kikillantaq, Estados Unidospipis kikillantaq, astawan peor chaypiqa, Japonpi, Coreapi kikillantaq, tukuynejpi dificultades tiyan. Ñuqa noticias qhawasllapa tu sapa p'unchay lluqsin maqanakusanku, ay Sucrepi nispa, manaña Sucrepi, Sucrepi sufrimiento tiyan nispa, qhawani imatá kunan ruwasunri nispa. Pero Sucreman riqtiyku ma imapis karqachu. 11 phani tutata parquepi kasarqanku, waynas jinata rinku. Kunanpis chawpi llaqtapi kasarqani pastor Andrés niwan, kaypi tukuy funcionarios kasanku kay ministerio de gobierno nispa, chaymanta autos wicharinku uraykunku, ñuqapis mañallanitaq pastor Andresta heladota mikhuy munani nispa, haku nispa pusarqani. Uj panaderiapi ñuqa chukusqa kasarqani, maypitaq kasani ñuqa Europapichu kasani nispa yuyaychasarqani. Ma imapis qhawananchu karqa, tranquilo kasarqa. Pero wakin kuti yuyayninchisqa noticiaswan apaykachachikun. Chayrayku manchay gracias quni kay oportunidad niqta qankunawan khuska ñuqayku atiyku wakichiyta kay encuentro 2025 ta ruwanapaq. Qhipan wata, qhipan watata bicentenario wata kasan, chay wataqa sumaq kasan kay suyupaq sapa llaqtakunapaq, sapa llaqta runaspaq. Chayrayku ñuqayku organizasayku, wakichisayku participanaykupaq, chayta ñuqanchispaq aprovechananchispaq, kay evangeliota willarinapaq, familianchista invitananchispaq, riqsinapaq waj lugaresta. Wawqi mas panaykunas kunan ch'isi ñuqa munani compartiyta waki ñuqanchis kay pachapi tiyan chayqa imatataq ñuqanchis imata pakanchisma? Ah, tiyan Imachus kawsayninchispi p'enqakunanchispaj hina. Ñuqa qhawachiy munani allin imasllata nispa. Hinapis Diospaj makinqa tukuy kawsayninchispi yachachiwanchis chayta choqananchispaj urmachinanchispaj. Uj vía positiva qhawachisqaykichis. Chay imagen churay atinkichischu? Chay imagen gustawan. Ñuqanchis qhaway atinchis kaypi huk runa tiyan Marcos. Sabananniqta payqa mayt'usqa kasarqa pay ayqisaqtin chayta ayqisaqtin q'ala ayqisarqa. San Marcos 14 nin tukuy discípulos Jesusta abandonasqanku haqaypitaq Marcos chayasqa. Imataq pasasan nispa pay qhawasaqtin ima pasasanri? Tukukuyninpi payqa sabanantapis saqerpayaspa ayqirqa, q'ala pacha ayqirqa. Ñuqanchisqa yachanchis tawa evangeliospi San Marcos primer evangelio kasan qhelqasqa kashan Marcos niqta. Payqa mana Jesuspaj discipulonchu karqa. Pay imaynatataq qhelqay atirqari? Evangelio Jesucristomanta. Payqa karqa traductor Pedroqta. Pedro kuraj kasaqtin payta wajyarqa Marcos nispa. Payqa waynamantapacha Marcosqa qhawaj iglesia primitivapi. Iglesia primitiva maypitaq qallarirqa? Marcospaj wasinpi. Maman niqta María niqta payqa qhawaj discipulosta. Discípulos payman paykunaman qayllaykusarqa khuska orasarqanku. Hechos 12 Hechos 12 qhatiykachasqa karqanku. Tukuy iglesia primitiva orasarqanku. Maypi paykuna orasarqanku? Mariaj wasinpi. Iglesia primitiva maypi kasarqa? Marcospaj wasinpi. Huch'imantapacha payqa qhawaj chaykunata. Hinapis chay niqta pay yachachiyta munawarqayku mana payqa munarqachu pakayta imatapis p'enqayninta mana pakay munarqachu. Marcos mana qhawachiy munarqachu runasman ñuqa espiritual kani nispa ñuqa chiqa kani ñuqa astawan sumaq kani tukuymanta sunqun ukhupi apostolpaj Marcos pitaq machay sunqu karqachu. Pay khuska kasaspa Pedrowan pay khuska Pablowan kasaspa pay imata hap'irqa? Señor ñuqa kani uj siervo inútil. Hermanos, hermanas, kay fe kawsayninchispi sumaq kaq pata patapi kaq sumaq patapi kaq Dios bendeciwan chayrayku ñuqa atini kayta haqayta ruwayta. Ñuqa atini ruwayta kayta kayta mana chaychu kasan. Kay fe kawsayqa qan riqsinayki tiyan. Ñoqa uj siervo inútil kani Diospaj ñawpaqenpi. Chayrayku San Lucas 17niyojpi 12 ñawpajpi uj esclavo campomanta kutirimorqa. Allin jamunki esclavo, kunan mikhusun, mana jayk'aj jinata ninchu. Payqa ñak'aychayamun llarqhawan wakichiy mikhunata nispa, ari ari nispataj nin. Usqhayta ruwaytawan payqa usqhayta wayk'unan tiyan. Tukuy imata mikhuspa dueñoqa chay dueñoqa hamunqa mikhuytawan ripusani nispa sayarispa ripun. Pero kay tiempopi esclavo imaynata kutichinqa ñuqaqa siervo inútil kani nispa, ñuqa kayta ruwanay tiyan nispa, jinalla ninan tiyan. Marcospa sonqonpi Dios yachachin, pitaq ñuqa kani, chiqatapuni inútil kani. Ñuqanchis yachanchisña kayta sumaqmanta Marcos Evangelio niqta 16 t'aqaslla tiyan. Yachachisqasnintaq manchay phatu usqhay chiqanta rinkanpis. 80% tukuy contenedota maypi kashan San Mateo, San Lucaspi. Chayrayku Evangelio Marcosqa chay Evangelio sumaqmantapuni kasan, chay base kasan. Pero kay runaqa Marcos imaynata pay yacharqa kayta? Pedro niqta payqa uyarin. Jesucristo imaynatachus bautizota hap'in, Jesucristo pay milagrosta ruwaj. Jesucristo ujinata purej, tukuyniqta purej. Jesucristo sanuyachispa payqa crucificasqa wañun. Chanta tukukuyninpi Marcos payqa munarqa churayta p'enqayninta Marcos ukhupi. Ñuqa kani kaypi uj wayna tiyan uj sabanawan chaypi rikhurerqa, chantataq ayqesarqa q'alapacha, jinata jinata payqa ayqerqa ñuqa Marcos kani nispa. Diospaq ruwayninqa manchay hatun kawsayninchispi mayqanta kasan mana hatun punkus kicharikun, hatun imas qhawarikun. Diospaq obranpis manchay hatun, Diospaq espiritun chiqatapuni qallarin urmachiyta. Ñuqanchispa justicianchis, ñuqaypata razonni tiyan, ñuqa fiel kani, ñuqa atini sirviyta Diosta. Señorqa qallarin urmachiyta justicianchista. Chayrayku kunan ch'isi munani compartiyta uchkantawan Diospaq makinmanta. Marcosmanta Diospaq makinmanta kawsayninpi iglesianchismanta kay Boliviapi chantapis kay Bolivia suyumanta. Chayrayku kaypi Hechos 13 t'aqapi uj chijllayninpi. Antioquía iglesiapi karqanku profetas yachachejkuna ima, paykunataj karqanku Bernabé. Kaypi lluqsisan Bernabé, Bernabeqa pa tion Marcospata karqa. Pay levita karqa, pueblon Chiprepi karqa. Payqa karqa uj runa khuyayniyuq. Dios payta Dios waqaycharqa payta sutichananpaq pastor hina iglesia Antioquiamanta extranjerospaq. Ñuqanchis yachanchisña sumaqmanta? Kaypi Hechos libropi lluqsin iskay ima iglesias, Jerusalén iglesia ujmanta 12 t'aqakama, 13 t'aqamanta ñawpaqman iglesia mana iskay iglesiallachu, iskay suyus chaypi takanakusarqanku Hechos ukhupi. Iglesia hebreosmanta, hebreos kawsay y griego pachas. Kaypi iglesia Antioquía kurajninmanta paykunaqa karqanku cultura griego urapi. Paykunajta ma costumbrenku karqachu judíos hina. Espíritu, Diospaj Espíritu nejta qallarerqa Diospaj obran. Diostaj suticharqa Bernabé ujnin kajta. Payta sayaricherqa siervosta, profetasta, maestrota ima. Chanta Dios wajiarqa Bernabé Saulotawan. Paykunata kachanankupaj ño primero misioneros. Paykuna riqtinku kaypi nin phisqa ch'isayninpi. Salaminaman chayaspataj judiospaj sinagogosninkupi Diospaj palabranta willarqanku. Juan Marcostataj pusarqanku paykunata yanapananpaj. Kunan Juan payqa wajyasqa karqa yanapananpaj. Pedro ujnin kaj uj kaj Pedropi phisqa t'aqapi waway Marcos payqa traductor karqa. Runas Romapi kasarqanku. Marcos Pedrowan khuska risarqa. Payqa uyarisqa Jesucristomanta, Diospaj obranmanta ima. Pay kuraj kasajtin, pay qhelqasajtin, payqa mana negayaterqachu pichus kasqanta. Señor, ñuqa inútil siervo kani nispa. Hermanos, hermanas, ñuqanchis Cristo Jesuspi munanchis kayta k'acha runas. Ñuqanchis kay ñuqanchis munanchis riqsi qanawanchista. Ñuqanchis munanchis hatun yachinawanchista. Ñuqanchis uyarinchis Diospaj palabranta. Dios yachachiwanchis. Pitaq qan kanki, Señor, siervo inútil kani. Ñuqa necesitani graciaykita, misericordiaykita. Uj runas sumaq aventurasqa riqsin pichus kasqata. Chayrayku Dios yachachin chiqatapuni Marcosta. Kunanqa chay puka p'achayuq Bernabé. Bernabé chayan Tarsoman. Pablo imayna kasan? Ñuqa munani apayta. Haku ñuqawan. Tukuy manchachikunku mana ñuqa qanta yanapasqayki. Wawqimas panaykunas Bernabé Biblia ukhupi qhawarichikunan sumaqmantapuni kasan. Bernabejta karqa espiritun sayarichinanpaj runasta. Bernabejta espiritun karqa recuperananpaj runamasisninta. Askha kutita ñuqanchis iglesiapi kasanchis, parlanchis graciamanta, evangeliota parlasanchis, pero jinapis condenanchis. Jinatachu ruway munanki? Astawanpis chinkarichun nispa. Pita? Wawanta jina parlasan. Jinatachu purimunanki? Astawan allin mana kutimunayki rakhu fiero nispa qosanta ama kutimuchunchu nin. Uj p'unchay ñuqa parlasarqani oficinaypi uj panayninchiswan apichus wajyamusan panay contestay paytaq qhawachiwan celularninta chaypi qhelqasqa kasarqa enemiguy nispa. Pitaq enemiguyki? Qosay, qosay. Ñuqataq nirqani, panay imaynata hina qhelqankiri? Cambiay tituluta. Allin kaq qosay kay pachamanta hinataq qhelqay nispa. Imaynata pay qhelqanman enemiguyta? Enemiguy wajyamusawan pastor nispa payqa nispa. Ñuqanchispis askha kutita alabanchis Diosta, glorificanchis Diosman, compartinchis kay evangeliota, jinapis tumpashanchis, condenasanchis, maldecisanchis, rimarisanchis, chayta mana Dios munanchu. Chiqatapuni sonqoyqa conectakun Cristoq sonqonwan, qankunaqa kapusonqanchis uj testimonio. Ah, ñuqa uj siervo inútil kani. Ñuqa necesitani gracianta, misericordianta Diospata. Ñuqapis manchay gracias quni. Ñawpa p'unchaykunallata ñuqa Sucrepi kasarqani, Pastor King Kimson niwayku apoyamusunchis, haku colaboramunachis, kayta ruwananchis saqayta haqayta aychanchispaqa ñuqa chayta uyariyataq kani, chantapis chayta ñuqa chuqay atiyman karqa. Mana ñuqa chayta ruway munarqanichu. Siervoy iglesiay niwan, ah, ñuqa rini chanta ñuqa kutirimusaj. Karqapuni situaciones imaynata ñuqa wakichiy atiyman pasajeta, imaynata ñuqa gastuta wakichiy atiyman, imaynata ñuqa wakichiyta atiyman seminaristasta, ministrusta, chantapis Perupiqa kinsa voluntarios waynas coreanos kanku. Coreapiqa BTS tiyan. Phantan sueñopis kallantaq Coreapi. Perupi tiyan PTS tiyan Perupiqa. PTS tiyan. Hina ñuqa nini waynas voluntariosta wakichiychis mayman Boliviaman risun, Boliviaman haku haku nispa. Paykuna wakichispa usqhayta wakichinku risa risunchis Sucreman risunchis. Paykuna Punopi visankuta ruwanku Desaguaderoman chayamusankuña. Waynaspata mana experiencian karqachu hamunankupaq Boliviaman apamunku tukuy p'achasninkuta inmigrantespis kankuman hina. Ay Dios, imaynata kay tukuy kayta apanki? Chay chhika ropata imapaq apanki? Paykuna mana yachaqarqankuchu hat maletas chay maletasqa inmigrantes mana viajepaqchu. Jinapis fronteraman chayamusankuña. Kawsay kawsayninchis espiritualpi sumaqmanta kasan qankuna iglesiaq siminta uyarinaykichis tiyan wakichisunkichis wakichisunchis kay encuentrota amén pero mana ñuqa risaqchu. Qankuna hina t'ukursankichis. Último tiempokama aguantasaj. Chanta 25 de enerota ma risajchu. Ama hina ruwaychischu. Qankuna protagonistas kankichis. Qankuna protagonista chay eventomanta kankichis. Qankuna nejta ñuqayku chayamusayku Perumantapacha, Ecuador, Bolivia, México manta, Honduras, Nicaragua. Qankuna qhawariychis tukuy ñuqayku hamuyku. Qankuna invitawayku. Ñuqa rini wasiykiman mana chaypichu kasqanki punkuyki wisq'asqa Julio, Julio punkun wisq'asqa kasarqa. Imaynatataq ñuqa sientekuyman? Chiqapunchari pay invitawan. Chanta ñuqayku chayamuyku wasiman Julio punku kichay Julio. Payqa risqa waqniqman. Ma hina ruwaychischu. Qankuna protagonistas kankichis. Chayrayku ñuqayku tukuy chayta wakichisayku. Hermanos, hermanas, Bernabeqa espiritun karqa motivaj. Bernabeqa paypata karqa uj llanthun. Pablo Tarsopi kasarqa kanpis mana pipis riqsiqayatarqachu. Bernabé rirqa Pablo ñuqa Bernabé kani. Acompañaway ñuqa munani yanapayta. Panay wawqimas panaykunas iglesia ukhupi uj miembro iglesiamanta paypata espiritun tiyan Bernabejta hina. Chay espirituqa mana imapis qhawanaychu tiyan iglesiawan ni siervowan ni miembroswanpis. Ñuqa uj kuti iskay kuti kinsa kutilla kunan p'inqaypi kani. Imaraykutaq hina qankuna t'ukurinkichis? Chayrayku ñuqa kayman hamuni, ñuqa invitasaj uj almuerzota haku nispa. Ñuqa invitasqayki hinapis qan pagakuy haku haku nispa ninaykichis tiyan. Chanta mikhusaspa haku iglesiaman. Chayrayku Dios saqiwanchis chay encuentrota. Familiaykichispaj, wawasniykichispaj, paykuna suyasanku wajyay visitanta. Pero hinapis Bernabeqa risqa paypata espiritun karqa. Pablo manchay gracias qurqa chayrayku gracias, gracias chay apoyoykichis niqta. Manchay ñuqa gracias quni. Hinamanta paykuna viajarqanku. Antioquiamanta pacha Isla Chipre niqta chayniqpiqa chay llaqta Bernabepata karqa ujnin kaq viaje misionero mayman karqa llaqtanman. Chay pasqanmanta chanta Pafosman chayan chanta kutirin kutirimuqtinku payman rirqanku paykuna Bergeman. Berge kaypi kasan. Chayman chayanapaq Antioquiamanta pacha chayta pasarquytawan ri 4000 metrosta hina. Juan ayudante k'acha sunqunwan lluqsirqa. Paypis t'ukurerqa mana espiritualchu kani tiyuy Bernabé hina, mana espiritualchu kani Pablo hina. Hinapis ñuqa creeni imacha funcionasun ñuqapi paykunawan khuska purisani, paykuna Bergeman chayaspa paykuna qhawarinku chay cordillera Taurusta hatun qochamantapis 4000 metros astawan jatun. Kaykama tío kutirimpusaj ma aguantakuy atinichu nispa nerqa. Chay viajepiqa sapa ujninkumanta pagananku tiyan. Karpantaj mikhunan utensilios ima maypi wayk'unqa kay tiempopitari? Marcos mayman qhawaj mana atiniñachu kaykama ripusaj nispa. Marcos mana payqa kutirimuy atinchu. Mana mañuqa hina sirviy munanichu kayqa uj locura astawanpis ripusaj ripusaj nispa. Ripusaj tío Pablo kayqa uj locura nispa payqa kutirimurqa. Pay kutirimusqanmanta hermanos, hermanas, ashkha cristianos salvacionta taripasqanku. Wakin kuti kawsayninkupi, kay fe kawsayninkupi askha dificultades tiyan. Chayrayku cuestan. Diospaj voluntadnin sut'ipuni kasan hinallamata ma munanichu, ma gustawanchu, kayqa mana kawsayniychu. Ama metekuychu ñuqawan, mana de acuerdochu kasani chaywan, payqa salvación hap'isqa kanpis. Paypata tiyapun kanpis kay hatun evangelio, pitaq sunqunta paykachisaq pit ñuqa. Chay chay egoy ñuqata apasawan. Chiqatapuni Dios llank'asarqa Marcospaj kawsayninpi. Marcos qan creenki t'ukuyniykipi chayqa qan sufrinki nispa. Ñawpaqta payqa yuyaykachaq payqa uj wayna nispa hinata payqa qhawaj. Qhawarimuychis nispa hina ruwarqanku ayudantespis kankuman hina. Hinatapis Dios imaynata qhawachirqa pitaq rina kamari nispa. 15 t'aqapi iskay kaq viajen kayqa kasan. 33 chijllayninpi. Pisi p'unchaykunata chaypi kasqankumantataq hermanosqa paykunata kachapurqanku kusisqata maymantachus hamurqanku chayman. Silari chaypi qhipakurqa Pablowan Bernabewantawan Antioquiapi qhipakurqanku ashkhas hermanoswan khuska Señorpaj palabranta yachachispa evangelionmanta willaspa. Pisi p'unchaykunamantataq Pabloqa Bernabeta nirqa haku ujtawan rina hermosa hermanosta watukuq tukuy llaqtapis maypichus Señorpaj palabranta willarqanchej chaykunaman imachus kasasqankuta yachananchejpaj. Bernabeqa pusayta munarqa Juan Marcos nisqata. Pablomantajri mana allinchu rikch'arqa Marcosta pusayqa imaraykuchus ñawpaq rikuyninpi Panfilia llaqtapi paykunata saqirpayaspa mana paykunatawan riyta munasqanchu evangeliota willamuq. Pabloqa kay waynaqa mas sirvinchu mayma suyaypis kanchu nispa nirqa. Mana munanichu payta apayta. Jinapis Pablo uj kutillata t'ukurin mana pay nirqa mana munanichu nispa. Imaraykutaq qankuna apay munankichis? Marco qhawasarqa uyarisarqa chay rimanakusta paytaq qallarqa t'ukuyta. Ñuqa creej kani t'ukuyniypi chay situaciones niqta Dios llank'aj sumajmanta Marcospaj sonqonpi. Chay tiempo urmanapaj jina karqa. Chay tiempoqa meditanapaj. Pitaq ñuqa kani? Hermanos, hermanas, Señor ninchis Jesucristoqa pay aprovechan tukuy mana ima allinta Cristota riqsisqanchikmantapacha qankuna urmankichikchus ima llakiypichus kanpis mana atikuyman qankuna tal vez onqoychus kapusunkichis accidentechus kapusunkichis qankunajta ima dificultadpis kan matrimoniopi kawsayniykichispi ñawpajta ñuqayku condenaj kayku ñuqaychis condenakuj kanchis mana ñuqa Diosta allin sirviy atinichu Dios castigasawan Dios maldicisawan qankuna pantasqa kasankichis Diosqa mana maldicisunkichischu chantapis payqa Dios munakusunkichis qankunata amén Ñuqanchis sufrinchis askhata perjuicioykichisrayku. Kapuwanchis perjuicio ñuqa Diosta munakuni askha runas t'ukurinku kawsayniypi tukuy ima allin lluqsinan tiyan nispa. Mana jinachu. Kay kawsaypi kanman accidente onqoykunas kanman llakiykunas ñak'ariykunas kanman situaciones delicadas urmanankama situaciones mana atiyniyuq jinapis qankuna yuyarinaykichis tiyan Diospaj misericordian astawan jatun tukuy chay pantaykunasmanta mana allinkunasmanta tukuy juchasmanta astawan jatun amén mana ñuqa nisanichu qankuna munayniykichisman jina tiyanaykichistaqa ñuqa qhawani cristianosta tiyanku condenakuspa tiyasanku acusaspa mana sonqonpi kallpa kanchu ñuqa jinalla kani ay ñuqa jina kani ay mana imaraykus ñuqa La Pazpi nacikuni maypi naciyta munankichis Africapi Mozambiquepi Africapichu naciy munankichis panay ñuqaypata Africapi tiyan Ama jina t'ukuriychischu. Imarayku jina t'ukurinkichis qankuna? Imarayku qankuna condenankichis? Imarayku qankuna acusankichis, maldicinkichis? Cristo mana condenanchu nitaq maldicinchu. Imarayku qankuna jina tiyankichis? Qankunata chay sonqo tiyan ima situación tinkunkichis chaypis ay kikin mamayki nispa pla nispa kankichis. Prohibido may jina parlanaykichischu tiyan. Qankuna qhawankichis wawasniykichista. Gracias. Gracias kawsan kawsayniyki niqta. Qan allin kaq ususi kay pachamanta kanki. Ay, uma nanay. Fey niqta jina parlana tiyan. Wawqi masis panaykunas tukuy ima sonqonchispi qallarin. Tukuy ima kasan qankunaq feyniykichismanta. Qankunaqta tiyan sonqo, qankuna parlankichis chantapis ruwankichis Dios chaypi qhawachikun. Kunan p'unchaypi askha cristianos kunan ch'isipis niraq puñusaspa Última palabra mayqenta kashan? Ah, puñuy munani nispa. Askha panaykunas ñuqa fracasani, fracasada kani nispa. Y ñawpaq palabran q'aya sut'iyta tarispa wañuy munani nispa. Sipaspatapis ay ñuqa fracasada kani nispa sayarinku ma hina ruwaychischu. Diosqa uyarin. Chantapis Dios chayta qusunkichis. Colosenses 13 t'aqapi 15 chillayninpi imata nin? Graciasta qoychis. Sapa p'unchay. Ñuqa bañuman rispa sut'iyayta gracias hisp'ay atini nispa. Ay, pastor. Miyanamanta imaynata graciasta qoy atinkichis nispa. Pero qankuna kuraj kaspa ñuqamanta yuyarikunkichis. Chiqatapuni. Ñuqa graciasta quni. Ñuqa q'awchiy atini. Graciasta quni. Ñuqa atini wichariyta uraykuyta gradasta graciasta quni Diosman. Agradecidos kanaykichis tiyan. Gracias. Ñuqa Boliviapi nacikuni nispa. Amén. Pitaq kutichimuwan amén nispa. Dios bendecichun qankunata. Amén. Kunan tardeña kashan. Agradecidos kanaykichis tiyan. Sut'iyayta qankuna hatarispa qhawarispa laduykichista qusaykichis chaypi kasan. Tukuy chushan urma kacharisqa. Ah, gracias kay gorda, yana gorda niqta kay mana k'acha niqta. Qharis agradecidos kanaykichis tiyan. Wakin qharisqa amén, amén nisanku. Graciasta qunaykichis tiyan warmiykichis niqta. Graciasta qunaykichis tiyan hogarniykichismanta. Apóstol Pabloqa chayta yachaqarqa, chayta yachaqarqa. Hermanos, kay sumaqmantapuni kasan kawsayniykichispi. Imayna sunqutaq qankuna imaynata tiyankichis. Wakin cristianosqa t'ukurinku. Ñuqa pobre kani nispa. Chay chay sunquwan paykuna tiyanku. Ñuqa chayta willariykichis. Ñuqa Colombiapi tiyaq kani. Puñusarqani. Sut'iyaytataq tawa phani paqarinninpi vecinayku uj abuela karqa tawa phani paqarinninpi callepi maskasarqa Jaime nispa. Ay. Jaime nispa. Uj abuela vecinayku tawa phani paqarinninpi ñuqa phutikuq kani imataq nispa. Abuela imataq nispa. Pastor Jaime nispa qhaparillaqpuni payqa. Ñuqapis paywan khuska qhaparisani. Jaime nispa qhaparisani ñuqapis. Tawa phani paqarinninpi uj abuela uj pastorpiwan chaypi qhaparisarqayku Jaime nispa. Jaime Chanta phisqa chininipi Jaime rikhurimun esquinamanta. Alqon kasqa Jaimeqa. Ay. Bulldog cruzasqa mana razayuq karqa. Chay abuelaqa phiñarikurqa. Jaime nispa alqutaq hina hamurqa. Chay abuelaqa ninrimanta Hap'ispa laq'aykacharqa haku haku nispa. Abuela hinata wasiman apakaporqa. Chay p'unchay ñuqa yachaqarqani. Ñuqapis runaq sutinta allquman churay atini nispa. Ñawpata ñuqa t'ukuriq kani sutilla churasaq Luna, Loca, Rocky. Pero haqay p'uncha Jaime, ah ñuqa chay suti churay atiyman nispa. Chay abuela wayqaqtin Jaime rikhurimurqa. Qankuna waqyankichis sapa p'unchay pobre, pobre hamunqa creeychis chayta. Qankuna imatachus waqyankichis chay rikhurin imarayku Dios uyarin oracionniykichista pero qankuna waqyankichis chay bendición nispa bendición hamunqa creeychis chayta. Chayrayku kunanmantapacha qankuna creenkichis pobre kasqaykichista gracias pobre kasqayrayku Señor nispa. Mana may ni mayman riy atinichu manchay pobre kani nispa pobre kankichis. Dios kachamunqa pobrezata. Ashkha pobrezata kachamun. Pero qankuna creenkichis Señor tukuy imay tiyan nispa. Iskay kaq Corintiospi Corintiospi manin mana imay kapuwanchu hinapis tukuy ima kapuwani. A ver, pikuna creenkichis? No teniendo nada más, poseyéndolo todo. Pikuna creenkichis makiykichis uqhariychis. Ñuqaypata tukuy ima tiyan nispa makiykichis uqhariychis. Qankuna qhaway munankichis ñawpaqta creenaykichis tiyan. Qankuna creenkichis chayta chayqa Dios mana llullakunchu. Ñuqaypata ñuqaypata tukuy ima tiyan makiykichis uqhariychis. Chay ladoykita niy qanpata tukuy imayki tiyan nispa hina ninakuychis. Qankunata tukuy imaykichis tiyan. Qankunata tukuy ima tiyapusunkichis chayta creeychis. Tukuy ima kapuykichis. Kunan ch'isi inscribikuychis tukuy chay encuentropaq. Chay creeychis. Qankuna manachu creenkichis? Ma creewankichischu. Mana sutillaykichischu. Tataypaq sutinta, sobrinoypaq sutinta, tukuypaq. Imaynata ñuqa kayta pagasaqri? Llakisqa hina kayku, chaywanpis kusisqapuni kasqayku, waqchas hina kayku. Dios punkuta kicharin. Uj hinamanta Dios kichan. Uqi masis Hebreos suqta t'aqapi 13 ch'isayninpi. Kaypi nin maypachachus Diosqa Abrahamman imatachus qunanta nirqa chaypacha kikin kawsayninrayku jurarqa paymanta aswan kuraq mana kasqanrayku. 14 ch'isayninpi khuska ñawirisun uj iskay pay nirqa chiqamanta mayta bendecisqayki mirayniykitapis askhachayachisaq nispa. Ñuqa sapa p'unchay kay ch'islaykunasta creeni. Señor qanqa mana llullakuy atinkichu. Qanqa niwanki chiqatapuni bendecisqayki mirachisqayki hatunmanta chay Diospa promesanpipaq qankunapaq. Abrahampaq wawasnin pitaq Abrahampaq wawasnin? Pikunachus wataqmanta paqarikuqkuna. Qankuna Abrahampaj wawan kankichis. Ima niyta munan kay? Negakuychispis chay Diospa bendicionenqa qankunaman kawsayniykichisman urmanqa, hinata t'akakunqa. Chiqa creeychis sapa p'unchay. Pay nerqa, Cheqamanta mayta bendecisqayki, mirayniykitapis askhayachisaj, nispa. Qankuna t'ukurinkichis, mana ñoqa atinichu, nispa. Hayk'a kutita qankuna, hayk'a kutita qankuna tinkurqankichis? Tiyan uj ingeniero James Dyson. Qankuna Bibliatachu ñawirin, Bibliaña ñawirinkichis chayrayku mayachankichischu. James Dyson payqa uj ingeniero Inglaterramanta. Payqa waynamantapacha qallarisqa diseñayta. Payqa inventor. Época 1980 pay qhawarispa runasqa pichasarqanku pampata alfombrata aspiradorawan, imarayku chay aspiradoraqa bolsayoj. Mana bolsawanqa ma funcionanchu. Ñuqanchis pachaj watata funcionasan jinata funcionan nispa. Chay James Dysonpaj ma jinachu uj jinata karqa. Ñuqa chay bolsata urqhusaj. Payqa qallarerqa mask'ayta atinkichis internetpi James Dyson chaypi uj aspiradora mana bolsawan lluqsin. Chayta inventanapaj chay aspiradorata ruwananpaj hayk'akuta qhawarirqa pay? 5126. 5126 kutita familian runa masisnin James imatá ruwasanki qanqa tiempoyki pierdesanki nispa. Ñuqa munani kayta ruwayta. Uj p'unchay payqa inventarqa. Munarqa vendeyta Inglaterrapi mana pipis rantirqachu. James Dyson. Payqa Europaman rirqa mana pipis rantiy munarqachu. Nueva Yorkman rirqa ma pis rantiy munarqachu. Japonman rispa pay mask'arqa Japonman rispa empresa mask'arqa Hitachi, Panasonic, ni pis rantiy munarqachu. Chanta uj juch'uy empresata uj juch'uy empresawan tinkuspa arí nispa payqa contrato ruwarqa y paykunataq rantirqanku chay inventonta. Hina qallarirqa. Chanta kallantaq ventilador mana heliceyoj. Payqa t'ukurej. Imaraykutaq ventilador hélice kanan tiyan? Secadorata mana promocionasanichu, mana payqa imatapis pagawanchu. Maymapis qhawananchu tiyan ñuqawanqa. 5126 kutita qankuna frustrasqachu kasankichis, manachu allin kasankichis? Pastor, ñuqaya 26 kutita ruwayta munani. 5100 kutis faltan. Ñawpay thaski thaski hermano. Qankuna creenaykichis tiyan Diospi. Payqa ma hayk'aq llullakunchu. Tukunapaj Diosninchisqa chiqapuni fiel Marcoswan. Payqa mana allinchu kasarqa kanpis. Payqa mana allinchu kasarqa. Ujnin kaj Pedrota ñawirisun. Phisqa t'aqapi 13 chishayninta. Babiloniapi kaj iglesiaqa qankunawan khuska Diospaj ajllakusqan creeypi waway Marcos ima napaykullasunkichejtaj. Pedro tukuy imata Jesusmanta payman willaj. Espíritu Santo llanqharerqa. San Marcos 14pi payqa historianta churarqa. Uj wayna karqa presentakuj, chay manchayraykutaq payqa ayqirqa. Pitaq pay? Ñuqa Marco kani. Panay wawqi masi panaykunas qankuna Diosta munakunki chayqa, qankuna kay sunqu kawsayninta yachaqankichis. Ñuqa kayta haqayta ruwani chayrayku ñuqa hina kani, chayrayku iglesia obrerota sutichawan. Obrero qhipanpitaq wak palabra tiyan. Obrero saqra obrero lluqsin. Mana k'acha obrerochu. Ñuqa saqra obrero kani. Chayrayku ñuqapaq iglesiapi sirviyqa manchay k'acha hatun privilegio. Ñuqa necesitani guiata. Pastor Andrés, hamuy zonayman. Pastor Andrés, guiaway yanapaway. Chayrayku sunqun riqsiqanan tiyan ñuqa siervo inútil kani. Señor qhawan hatunmanta. Qan pata feyniyki tiyan chay chhikan. Panay wawqi masi panaykunas mana Colosenses tawa t'aqapi chunka chillayninpi. Aristarcopis napaykamusunkichej, payqa ñuqawan presochasqa kashan, jinallataj Bernabejpaj primon Marcospis napaykamullasunkichejtaj. Willarqaykichejña, sichus qankunaman chayamonqa chayqa, tukuy sonqo payta wajyarikuychej, nispa. Marcos sobrinon karqa. Apóstol Pabloj sonqonpi sumaq qhelqasqa kashan Marco Bernabé. Iskay kaj Timoteo qhawarisun. 11 chijllayninpi. Lucaslla ñuqawan kashan, hamuspaqa Marcosta pusamuway pusampuway imaraykuchus payqa ñuqapaq sumaq yanapa. Pitaq transformarqa siervo útil kananpaq? Diospaq misericordian. Kunan ch'isi chay misericordia Diospaq makin qankunaj patapi sapa juniykichispi kasan. Ñuqa Marcos kani, qankuna Marcos kankichis, ama qhawakuychischu. Diospaq misericordianqa mana jayk'aq saqisonqachischu. Diospaq sonqon imaynatachus transforman Marcosta, uj siervo útil, chantapis Diospaq makin transformanqa kawsaynikichista k'acha siervos Diosta sirvinaykichispaq. Kunan ñuqayku ñuqanchis yachaqanchisña cheqapunichari. Tukuy mañakapuwanchis. Amén. Niraj lluqsisaspa inscribikuychis. Mana inscribikunkichis chayqa ma lluqsinkichischu kunan ch'isi. Inscribikuychis mana ñuqapaqchu qankunapaq Feyneqta inscribikusaq nispa. Ñuqa familiayta invitasaq. Qankunachus inscribikunkichis chayqa sutiykichis qankuna 50% taña logrankichis. Chanta tukuy necesidades niykichista Señor qosunqachis. Imarayku qosunkichis? A Diospaq promesan imatataq nin? May ima kapuspa, pero tukuy imayuq kaspa. Qankunata tukuy imaykichis tiyan, qankuna bolsilloykichis qhawanaykichista Diospaq promesanta qhawanaykichis tiyan. Señor, ñuqaypata tukuy imay tiyan. Ñuqaypata tukuy imay tiyan. Dios qosunqachej tukuy necesidades niykichista. Manchay gracias qoykichis kunan ch'isi kunanqa orasaq tukunapaq. Gracias ta qoyki tatay kunan ch'isirayku. Manchayta gracias qoyku iglesiayki neqta, siervoyki neqta, wawqi masis neqta. Askha tiempota tukuy yuyayniykuman hina tiyaq kayku, pero Diospaq promesan qhawachikun ujinamanta. Chiqatapuni Dios niykuqa imayntataq guiaq, dirigeq, transformaq Marcospaq kawsayninta. Kikillantataq Espíritu Santo guiawayku. Espíritu Santo transformawayku. Diospaq glorianpaq. Tatay Celestial, qan hina imaynatachus apaykacharqanki hatunmanta Diospis kawsayniykuta apaykachanqa Diospaq glorianpaq. Dios yanapawayku uj sunqulla kanaykupaq iglesiaykuwan, iglesiaykiwan, siervoykiwan, Pastor Andreswan, uj sunqullawan, uj sienteyllawan Dios llank'anqa hatunmanta kawsayniykupi. Graciasta qoyku kuna ch'isi, qan hap'iy tukuy gloriata, chayta mañakuyku Señor Jesucristo sutinpi. Amén. Ashkha pachi qoykichis. Reciba toda la gloria. Te amamos. Te lo pedimos por